Иарбан жәларызаалак рбызшәа ашәарҭадареи рҳәынҭқарра ашәарҭадареи еидҳәалоуп. Иахьа аԥсуа бызшәа ахархәара ахьыцҳахеит, уи ашәарҭара иҭагылоуп ҳәа згәы иаанаго ауаа ирацәаҩны рыбжьы ақәдыргоит. Ус анакәха, ари азҵаараҿы ианаамҭоу, иахәҭоу аусқәа нагӡамзар, ҳҳәынҭқаррагьы ашәарҭара иҭанаргылоит. Ари апроблема изныкымкәа ҳазааҭгылахьеит, аха иахьа азакәанԥҵара ҭхырхарҭала ҳазнеир ҳҭахуп. Азиндырҩы Владимир Ҳараниа аԥсуа бызшәа ахархәараҿы иаҳԥыло ауадаҩрақәа уӡбар алшоит азакәанԥҵаратә шьаҭала ҳәа иԥхьаӡоит. Сара сызлазхәыцуа ала, иахьатәи ҳҭагылазаашьа ԥсахшьас иамоу, еиӷьу ала ԥсахшьас иамоу, закәанԥҵарала џьара устәык мҩаԥгатәуп. Убри аҟынтә сара азакәан еидкыла, аҭаацәаратә закәан еидкыла, ахәҭаҷқәа, аҭаацәара ирызку ахәҭаҷқәа срыхәаԥшуа, сазкылсит ани иаби ахшара ихатә бызшәа арҵараҿы агәыгәҭажьра ҟазҵо рзыҳәаны џьара закәан ԥҟарак ҟаҵатәуп ҳәа агәаанагара. Иҟоуп азакәан аҭаацәара алалара, ахшара рааӡара, ахшара рааӡараҿы аҭаацәа руалԥшьақәа рынагӡара уҳәа ирацәаны ахәҭаҷқәа еидызкыло Аԥсны аҳәынҭқарра аҭаацәаратә закәан еидкыла. Ари аҭаацәаратә закәан еидкыла Аԥсны жәлар реизара иаднакылеит ԥхынгәы 10, 2009 шықәсазын. Уаҟа иарбоуп аҭаацәарақәа ирыдҳәалоу аԥҟарақәа жәпакы: ахшара реира рааӡара рзинқәа, аби ани урҭ рҿаԥхьа ирыдло азинқәа. Убарҭ инарықәыршәаны, аԥшқа даниуа имилаҭра, дызхылҵыз иҭаацәа рыла ишьақәгылоит. Аҭаацәа ируалуп иара ихатәы бызшәа ирҵара, аха имаҷымкәа аҭаацәарақәа ахәыҷы ициуа изинқәа еиларгоит. Абарҭ ауалԥшьақәа ани аби ирыднаҵоит ахәыҷгьы ихатәы бызшәагьы ирҵара. Ихатәы бызшәоуп ҳара иаҳҳәара, тәым бызшәак, ма абызшәа, ма ацәажәашьа ҳәа акәӡам. Ацәажәашьа ирҵатәуп ахәыҷы иара ихатәы бызшәала. Иара дзиуоу амилаҭ иаҳәо абызшәала ацәажәашьа иҵароуп. Убри абри ҳкодекс аҟны иарбаӡам, ҳәарас иаҭахузеи, ахәыҷы ихатәы бызшәа аԥсшәа иҵароуп хымԥада ҳәа иарбаӡам. Аха иҟоуп даҽа хәҭаҷк, уи 71-тәи ауп. Убра иаҳәоит, азакәан ишаҳәо, ани аби ишыруалу, руалԥшьа нармыгӡозар, ирыдлауа аара. Аԥсны аҳәынҭқарра аҭаацәаратә закәан еидкылаҿы иарбаӡам зхатәы бызшәа зыдмырҵо ахәыҷы иаби ани ирыдло ахарақәа, азин илагаразын изықәыршәатәу ақәнагақәа ртәы. Ари ҳара ҳзакәан, ҳәарас иаҭахузеи, аурысқәа рзакәан иаҿыԥшны иҟаҵоуп. Ҳара ҳтәы ҳҷыдарақәа имаҷӡаны иалоуп. Убри аҟынтә урҭ абри ахәыҷы иааӡаԥса амшәара азыҳәан ахәыҷы иҟны аб имоу азинқәа имхра алшоит ҳәа ирыԥхьаӡозар, ахәыҷы ихатәы бызшәа имырҵара, еиҳа еиҳаӡами, еиҳа еиҳау гәнаҳаӡами, еиҳа еиҳау рыцҳараӡами, еиҳа еиҳау закәан еилагараӡами аби ани рҟынтәи? Убри аҟынтә сара уаҩԥсык иҳасабала исымаӡам азакәанԥҵаратә инициатива, азин сымаӡам. Уи азин змоу, нас, апарламент, апрезидент, иреиҳаӡоу аӡбарҭа, абарҭ роуп азин змоу. Аха сара сгәаанагара сҳәоит. Аҳәынҭқарратә ҭаацәаратә закәан еидкыла, урысшәала иуҳәозар, Семейный кодекс, 71-тәи ахәҭаҷ актәи апункт аиҭакрақәа алагалазар, ахәыҷы ихатәы бызшәа ирҵараҿы изинқәа еиҳа ихьчахоит. Уи иаӡбоит ахәыҷы ибызшәа ахьидмырҵо иахҟьаны ицәырҵуа азҵаарақәа. Аԥхьаҟа аԥсшәа азымдырра ицәырнаго апроблемақәагьы мҩақәҵахоит, иҳәоит Владимир Ҳараниа. Абри иҳазҿу иахьа атема, ара ҳгәы иҵхо агәаҟрақәа, абарҭ иаҳа иҭышәынтәалоит ҳәа сгәы иаанагом. Саԥхьоит сара сгәы ишаанаго иҟазарц ҳәа. если они уклоняются от выполнения обязанностей родителей, в том числе от обучения родному языку и при злостном уклонении от уплаты алиментов. Абри, значит, в том числе анаҩсан от обучения родному языку, дальше статья шоу. Ԥшьажәаҵәык абра ибжьаҳгалоит ҳәа, ибжьагалазар, усҟаны ахәыҷы ааӡара иаҿу ан, аб, хымԥада иархәыцуеит абри аҭакԥхықәра шрыдло. Абри иахҟьаны дара анра, абра азин рцәыӡыр шалшо. Убри ахарҭәаара ҟаларгьы, ахәыҷқәа аԥсшәа ззымдыруа, ззымҵаз зегьы ранацәа, рабацәа рзинқәа рымхра ҟалоит ҳәа уи залшаӡом, изыҟалаӡом. Сара агәра ганы сыҟоуп, абри аҩыза азакәан апарламент инаднакыла, абри аҩыза аԥсахра абри азакәанеидкылаҿ ианыбжьагалаха, убри инаркны, ахәыҷы ашкол ахь дцо дҟалаанӡа, ашкол ахь инеиуа ахәыҷқәа зегьы рхатәы бызшәа аҷаҷаҳәа ирҳәо шыҟало. Азакәан уи уарманшәалоит, мҩақәҵагоуп. Акәымзар, агьырахь, абызшәа аиқәырхара азыҳәан, абызшәа аҵара азыҳәан, раԥхьа иргыланы аҭаацәараҿы амилаҭ хдырра ҟазароуп. Ахәыҷы ҿыц ацәажәара даналаго инаркны имоуп азин ихатәы бызшәа аҵара. Аха ԥыҭҩык абацәеи анацәеи убри иԥшьоу азин далхәдаатәны иааӡара иалагоит. Ари иахҟьаны иара дышмаҷу ихатәы бызшәа дазрыцҳахоит. Ас иҟоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәахо иахьалагаз ақалақьтә школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы ицәырҵуа апроблемақәа рыӡбара иазхәыцуа ирымоуп ажәалагалақәа, аԥсшәа бзианы издыруа ахәыҷқәа рзын хазы ҷыдала аклассқәа еиҿкаазарц. Ари иалоу ахәарҭара ыҟоуп, аха аԥырхагагь ҟанаҵоит ҳәа агәаанагара имоуп азиндырҩы. Ахәыҷы аԥсшәа бзианы издыруа хазы ҷыда акласс аанадыртәоит, урҭ уа класск ҟалаан, ҩбагь ҟалаан. Егьырҭ зегьы ахәыҷқәа аԥсшәа ҽеины иззымдыруа. Арҭ ахәыҷқәа рхатәы бызшәа ахьырдыруа азыҳәаны, аханатә инаркны, убри акласс ахь инеиргьы инаркны, иаҳа хырҩа ҷыда роуа иҟалоит. Избан? Избанзар, урҭ рылоуп ҳаԥсуа бызшәа еиқәҳархоит ҳәа агәаанагара шыҟоу. Урҭ рыла аԥсуа бызшәа аиқәырхашьа амаӡам. Урҭ маҷхахьеит иахьа. Иахьа зхатәы бызшәа бзианы издыруа ахәыҷқәа иаҳа еиҵоуп, ақыҭақәа ртәы сҳәаӡом, ақалақьқәа рҿы сахьаҿу. Ақалақьқәа рҿы зхатәы бызшәа ибзианы издыруа раасҭа. Убри аҟынтәи арҭ ахәыҷқәа ӷыӷ еибамгар залшаӡом. Аиҵашьыцра ҟалоит, аибацәымӷра ҟалоит, ҳаӷеимшхара акласс-класслагьы аисрақәа цәырҵыр ҟалоит. Ихьыцҳаны аԥсшәа здыруеи, ибзианы аԥсшәа здыруеи ахәыҷқәа рзинқәа еиҟарахарц ашколқәа рҿгьы анҭыҵгьы иаԥҵатәуп абызшәа арҵаразын азыҟаҵаратә курсқәа. Усҟан ашкол аҿы ахәыҷы иҩызцәа ԥырхага рымҭакәан, аԥсышәала иҟоу апрограмма ашьҭыхра илшоит. Иагьыхьчахоит ԥхьаҟатәи изинқәагьы. Азакәанқәа иҟоу ауаҩытәыҩса изинқәагьы зегьы-зегьы урҭ зегь ҳрыцныҟәар, ҳәарас иаҭаху адунеитә зинқәа, иуниверсалтә, ус еиԥш иҟоу азинтә зҵаарақәа, азакәанқәа ҳрыцымныҟәаргьы амуазар акәхап, аха иахьа ҳа ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, нас ҳашкол аҿы уаҟа абызшәа здыруа ахәыҷқәа аҭаацәара рҟынтәи инеиуа, иззымдыруа ианеилауртәалак, излеилибакааша даҽа бызшәак ала, аҩбатәи абызшәа алацәажәара иалагоит. Абраҟагьы ҳара аԥықәсылара ҳауеит, абраҟа ашәарҭара ыҟоуп ҳара ҳбызшәа аҿиара азыҳәан. Убри аҟынтәи аҭаацәара дара рхаҭа ирыхшаз, ишахәҭоу актәи акласс, аҩбатәи акласс аҟынӡа инаганы, ирылартәаны, иеиԥшны аҵара рҵартә еиԥш алшара рымамкәа ирбозар, рхәыҷы лымкаала арҵаҩы дааганы ашкол ахь дишьҭаанӡа дазыҟаиҵар, убыс, убри амҩала ацара иашазар ҳәа сгәы иаанагон. Уи аҩыза асистемаҿы зегьы еилартәаны издыруеи иззымдыруеи, Нас илыхны идурҵо, урокк иалагӡаны арҵаҩгьы илшаӡом, алҵшәагьы ишуҭаху иҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сгәы излаанаго ала, ахәыҷқәа аԥсшәа ззымдыруа ракәзар ҳара гәҵыхас иҳамоу, ҳгәы змырҭынчуа ракәзар, изалымҵуа иаҳҳәап, иахьа ашкол аҿы инарго ахәыҷқәа рахьынтәи ихьысҳан аԥсшәа здыруа рзыҳәаны иҷыдоу азыҟаҵарақәа. Иара уи ашкол аҿгьы, школцыԥхьаӡа акурсқәа ҟарҵааит. Убарҭ ахәыҷқәа ирыцхраат рыбызшәа рҵарц азыҳәан. Уи ацхыраара ҳәа зызҿу арҵаҩы даҭахуп, ахарџьқәа аҭахуп, ҳәара зҭахузеи? Аамҭа аҭахуп. Аха убырҭгьы зхәыҷы аԥсшәа хьысҳан издыруа ихарџь ала иҟалааит. Ихарџь ала иҟалааит. Сара схәыҷы ишиқәнагаз еиԥш аԥсшәа сзимырҵазар, иахьа иара ибзоураны иҩыза аԥсшәа здыруа уигь дархьысҳауазар, сара ахара сыцзаат ма маҭәашьарла абри ахәыҷы сара сзыҳәан аԥсшәа ахьидырҵауа ахә сара исшәауа. Уигьы административтә қәнагақәыршәара ируакуп. Уи анӡам ара, ҳәара зҭахузеи, аха уи еиԥш уи иахьа ҳаиасуазар, убри аҟны ҳаангылозар, ахәыҷқәа ихьысҳау ҳрыцхрааны аҵара, аԥсшәа дҳарҵо ахь ҳаиасуазар, ҳәара зҭахузеи, уи азыҳәангьы ари акодекс аҟны аиҭакра бжьагалатәхоуп. Азакәанԥҵарагьы азгәаҭаны, ахәыҷқәа ҷыдала разыҟаҵаразын аиҿкаарақәа аԥҵаны, ишхәыҷу ирызцәырҵуа рхатәы бызшәа ахьырзымдыруа апроблема аӡбара иазнеизар, маҷ-маҷ иалыршахоит аԥсшәа ахархәараҿы иаҳзықәгылоу ауадаҩрақәа раԥыхра, ицәырнагоит уаҵәтәи ҳԥеиԥш азын агәыӷрагьы.